ani ngemini yodwa unyana kaThixo uYesu wamenyelwa esidlweni eBethani. Jesus. Hallelujah. Amen. Oh, glory. Hallelujah. Wamenyelwa endlini kaSimoni Jesus. owayeneqhenqa. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Emenyelwa esidlweni. Jesus. Phakuncwadi esithilelo ukuthi xa ethethayo uthi ndimi emnyango ndiyanqonqoza. Hallelujah. Nabani nonothi avule ndongena ndidle nawo. Jesus. Kwabakho ifemeli enenyweba kwenye yeendawo ezaziwayo kwibali leBhayibhile ekuthiwa yiBethani. Jesus. Le family yasimemela uYesu. Hallelujah. Asizazi izizathu. Jesus. Asixelele baba kwakutheni uze bameme uYesu. Hallelujah. Kodwa kuthiwa a meal was prepared for Jesus. Hallelujah. Yenjani le family imema unyana kaThixo? Jesus. Kuthiwa yammemela esidlweni. Hallelujah. Amen. Endlini kaSimoni owayeneqhenqa. Hallelujah. Bazalwane bakhona abantu Jesus. abadibana noYesu endleleni yobomi. Yeah. Kodwa bakhona abantu Jesus. abaya kuYesu. Nkosi yami. Bakhona abadibene naye along the way. Kodwa bakhona abathathe inxaxheba baya kuye. Amen. Abantu ababili abangafaniyo. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uxa ethetha kwenye indawo uthi nabani nozayo kum akasayi kugxothwa. Jesus. Hallelujah. Amen. Uthi zani kum nonke nina babulalekayo basindwayo ngumthwalo ndoninika ukuphumla. Bakhona abaya kuYesu. Bakhona abadibene naye Jesus. apha endleleni. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Aba ke babemmemile uYesu. Jesus. And xa ekho uYesu ukhona umahluko. Amen. Xa uThixo ekhona ebomini bomntu zingaba khona izinto, zibe khona imali, zibe khona izinto ezibonwayo neziphathwayo, kodwa ubukho bukaThixo emntwini benza umahluko. Hallelujah. Hallelujah. There's a difference Jesus. ebukhoneni Jesus. bukaThixo. Jesus. Apho uThixo akhoyo kukho Jesus. ukukhululwa. Jesus. Apho uThixo akhoyo kukhona ubomi. Amen. Apho uThixo akhoyo ikhona impendulo. Amen. Hallelujah. Ngaloo mini kuthiwa wafika kwaSimoni owayeneqhenqa Jesus. emenyelwe esidlweni. Jesus. Andazi isidlo esasipreparelwe unyana kaThixo sasinjani. Andazi isidlo esasilungiselelwe uYesu yile family imxhamleyo yamhlupha ekwiministry yakhe yammemela kubo. Hallelujah. Kuthiwa waxa eqala ukuningqiyama ngetafile. Jesus. Kwakho mama uthile ongachazwayo nguMarko owezayo njengoba kuhlelwe etafileni kuthiwa wavela ngasemva, an uninvited guest. Kwaba bamenyiweyo kuthiwa wayeze nabafundi bakhe, kwabakho lo ungamenywanga, Jesus. uzimemileyo. Nkosi yami. Kuprepariwe kuzawusevwa uYesu. Jesus. Jesus is about to dine nefamily kaSimon the leper. Kulungisiwe kangangoko. Amen. Kulungiselelwa uYesu. Jesus. Kuthiwa wayeze nabafundi bakhe, indlu igcwele nalusapho lukaSimon the leper eBethani. Jesus. Babehleli bengqiyama etafileni, kwakho umfazi uthile owathi gqi engamenywanga, wathi gqi ngasemva, Jesus. behleli etafileni. Jesus. Hallelujah. Amen.
ndifuna ukuthi xa bendinobuzwa isihloko somyalezo wam ebusuku ndinokuthi inkonzo etshintsha isimo. Jesus. uYesu wayezosevwa yifemeli kaSimoni. Asazi uba kwakutheni, ndiyacinga inoba ikhona into eyayiphukumise le femeli nguYesu, yenza into yoba le femeli ikhe immemele esidlweni uYesu. Yayikhona into eyayibahlabile ngoYesu, noba bubudlelwane, noba ngummangaliso wakhe wenzeka, kodwa yayikhona into eyayibathukumisile. Bathi, Yesu, akuze, khawuzodla kunye nathi, khawuzochitha ixesha kunye nathi. Wathi uYesu ngoba engafani nabantu, waya kule femeli wawuchitha ixesha nayo. Jesus. Kuthe ke xa kuhleliwe esidlweni bezawudla, kwabakhona ungamenywanga esidlweni. Inkosi. Ingathi nguLuka ochaza kakuhle uthi wayesaziwa lo mama okanye lo sisi nangesimilo sakhe ekuhlaleni Ewe. ukuba ungumntu onjani. Jesus. Kuthiwa yayingumntu owayengaziphathanga Inkosi. kodwa naye ngandlela ithile wayenento ayaziyo ngale ndoda enguYesu. Amen. Wasive ngenawuthi kwaka xa uYesu emenyiwe kwilali yakhe. Amen. Mhlawumbi ukhona bententeni nawumenyiwe, mhlawumbi ukhona ententeni uthe ugqitha wenza into yoba kodwa kule ndawo ikhona into engafumanekiyo nakwezinye iindawo, ikhona into esingenayifumana kwiindawo ezininzi. Wathi nawe mawukhungene. Nalo sisi wathi awuva into yoba uYesu umenyiwe yile femeli, wazixelela uba ndizuhlala, ndizawuya kuYesu. Jesus. And wangakhathali uba upripherelwe ntoni uYesu yile femeli, wangabuzi noba ebemenyelwe ntoni uYesu yile femeli. Wathi nje awuva uYesu kuthiwa umenyiwe eBhethani kule ndlu kaSimoni, wathi nam ndiyaya. And wangayi nje wanento ayifumbatha, Yeah. Jesus. wanento ayangayo kuYesu. Amen. Kwethu kaninzi xa sisiya Woo. kuThixo Nkosi yami. siya silindele ukwenzeka. Hey. Xa sisiya kuYesu siya silindele into yoba neqhenqe lethu liyawuphiliswa, nethombe legazi liyawuphiliswa, nokungaboni kwethu kumfama bethu kuyawuphiliswa, nokukhwala bethu kuyawuphiliswa. Kodwa ngale mini yodwa Jesus. nosisi waya yena ephethe into efuna uyokwenza into kuYesu Jesus. engafuni kwenzelwa. Inkosi. And kuthiwa wayengenasimilo sihle, Hey. wayelihenyukazi ekuhlaleni, wayehletywa ekuhlaleni, wayedume kakubi ekuhlaleni. Kodwa weva into yoba unyana kaThixo uzawube esidla nefemeli kaSimoni. Wathi nam ndiyaya. Walibala nangekakade lakhe, nokwaziwa kwakhe ngesimilo sakhe, nokuziphatha kwakhe. Wathi kodwa ndiyamfuna nam lo Yesu, ndiyamfuna nam lo Yesu. And andaneli nje ukumfuna, kodwa ndifuna uba ndibe nento endiyenzayo kwinto ebizwa nguYesu. Xa abantu befuna ukwenzelwa, mna ndifuna ukuya ndiyokwenza. Hallelujah. Kanti yini le ngayithola, ngayithola soloko. Andikhathali uba ulungiselelwe ntoni kwaSimoni, andikhathali uba bamphekele okunjani, andikhathali uba baza kumseva njani, kodwa nam ndifuna uyokumseva. And ndiza kumseva ngeyona nto yexabiso endinayo.
Andikhathali uba baza kunqula njani. Andikhathali uba nje babemmemile nje bazilungiselele ukumnqula njani. Yes, Lord. Andikhathali uba nje babemmemile nje bazilungiselele ukumseva njani. Jesus. Badile yam iservice. Dile yam iservice. Jesus. Andifuni uya kuThixo ngendlela abanye abantu abaya ngayo. Ndifuna ukuya ngendlela yam. Jesus. Ihambo yam nemeko yam yaziwa ndim noThixo. Andizuthi xa ndisiya kuye ndizifanise nomnye umntu. Ndizawuya ngolu hlobo ndilulo ngale nto ndinayo. Kuthiwa wayephethe isiqholo sexabiso elikhulu senadusi. Sikwijaha, sikwibhotile yexabiso. Kuthiwa eso siqholo xa sasinokuthengiswa, sasinokuthengiswa ngomvuzo wonyaka wonke. Andazi apha eSouth Africa xa sinobala umvuzo wonyaka, sithi nje i-minimum wage yomntu ngonyaka. Apha eSouth Africa mhlawumbi singathi 70,000 mhlawumbi. Ameni? Just a minimum wage yomntu wonyaka apha eSouth Africa ngonyaka 70 mhlawumbi. Hallelujah. To 80. That's the minimum. Hallelujah. Kuthiwa wathatha esi siqholo. Bathi behlele etafileni. Yabona ke into yexabiso igalelwa entweni yexabiso. Okay. Yes, Lord. Yes, Lord. Kuba ezindala. Yes, Lord. Asinako ukufana iwayini intsha. Yes, our God. Ngoba ziyawugabhuka iwayini entsha iyabila. Hallelujah. So kuthiwa wayephethe isiqholo sexabiso. Sikwiqhaga lexabiso labhastile. Kuthiwa xa bezilungiselela ukumprepherela kuzawutyiwa. Mhlawumbi nendlu kaSimoni ngobusuku yayigcwaliswe livumba lokutya olwaliprepherele unyana kaThixo. Hallelujah. Kuthiwa wafika lo sisi ephethe isiqholo. Jesus. The last thing yexabiso wayenayo wayangayo. Jesus. Jesus. Kuthiwa xa efika kuYesu wanganeli nje ukusigalela kodwa wasaphula Jesus. isiqholo sexabiso phezu kwentloko kaYesu. Abeni wangabuzi nemibuzo. Kuthiwa ngexesha angenayo bayambona bamjongile abanye bayamazi nemeko nesimilo sakhe. Abaninzi bahlunguzela intloko bathi ngabufuna ntoni lo engamenywanga nje. Uzowuthini lo? Simazi nendlela enza ngayo, sazi nokuphila kwakhe kule lali. Badela nesevisi yakhe kuba besazi ikakade lakhe. Kodwa yena wabe ezixelela uba ndizanga mntwini. Kuthiwa wafika wasaphula isiqholo entloko kuYesu. Wangabuzi uba kuthini, kwathini na. And I so much believe into yoba wayemazi uYesu ngandlelithile. Yayikhona into yakhe yamthinta malunga neli gama linguYesu. Kungoko wavakalelwayo xa kusithiwa uYesu khona eBhethani ngale mini. Wasaphula, breaking the alabaster jar. Esaphula ukubonisa inkonzo epheleleyo. Engafuni noba kubekho intwana emshiyekelelayo. Engafuni noba kubekho intwana ezawushiyeka. Wasigalela sonke, wasaphulela kuYesu. Esi siqholo sasirepresenta inhliziyo yalo mama.
Yes, Lord. esi siqholo sasirepresenta inguquko yalo mama. Esi siqholo sasimele ukuzincama nokuzinikela kulo mfazi. Esi siqholo sasimele inguquko yalo mfazi. Wangabi nayo lento afuna ukuyishiya. Wathi abanye beshiyelela, mina ndizoshiyelela kwanto. Ndiza kumkhonza ngokupheleleyo. Ndiza kumnika uqobo lwam. Ndiza kumnika the best of what I have. Ndiza kumnika the last of what I have. Wathi all my power, all my energy, all my might, everything I have, ndizayigalela kuYesu. Ndishiyeke mna, ndijonge kuye, ithemba lam libe nguye. Yes, wonderful Father. Sikhalela isikholo. Ndifuna abantu Oh, yes. kweli xesha lokugqibela Oh, abasinamela uThixo, oh, Jesus. Oh, my abangezi kuThixo kuba uthandazelwa, yes. abangezi kuThixo kuba kufumaneke imimangaliso, abangezi kuThixo kuba kusifakwe izinto ezithenjiswa. Yazi ivangeli leli xesha selinezinto ezimane zifakelwa neziphathwayo nezibonwayo ukwenzela abantu bakwazi ukuthabatheka, ngoba abantu bafuna izinto kodwa bamfuna umnikazi wezinto. Usube nam, uzube nam, sigqibele entliziyweni Hallelujah. uba mna imeko yam ndiyayazi, Yes, kwaye uThixo wam ondidalileyo uyayazi. yes, Lord. Jesus. Andisiya kuye andizukhompitha nobani, andizufana nobani, Jesus. andizukuya ngohlobo lobani, Jesus. andizukuzilinganisa nobani, ndizawuya ngohlobo lwemeko yam. Ndikwebile kwenye indawo owenzelwe lukhulu uyakuthanda ngakumbi, owayefolota lukhulu ngoyena unothi xa exolelwa kumatyala akhe athangela ngakumbi, Jesus. owaziyo into wayona mbeyana imeko ibingafanelanga noba mna ndiyabizwa ngeli gama. Mna phakathi kwabantu bakaThixo, phakathi kwabantwana bakaThixo, bendingomncinane mna, Jesus. bendingafanelekanga. Yiyo loo nto uPawulos wathi awuncedwa nguThixo, awuzityhila uYesu kuPaul. uPaul wamkhonza nangaphezu kwabantu ababembamba ngezandla uYesu benaye ukwasenyameni. Wamkhonza uPawulos nangakumbi ngenxa yento yobana uthi xa ethetha ngaye uthi ndandilutshaba lwale ndlela, Enkosi. ndandingotshutshisa amakhono. Yes, Lord Jesus. Haleluya. Kodwa ndabanekelwa endleleni Jesus. yeDamaseko. Oh, yes, Uthi Lord. naxa sele ebanjiwe Jesus. ngenxa yale ndlela athi phambi kwezikumkani ezimbambile, athi kumkani uAgripa, mna ndizange ndibe ngongawuthembakaleliyo umbono wasezulwini. Andizange ndibe ngongawuthembakaleliyo umbono wasezulwini, ngoba kwasindiswa into eyayingamele Oh, kusindiswa. Nkosi. Yes, Lord. Uzube nami, Uzubena. into eyayiseyilahliwe yadelwa ngabantu, ekwakusekuhlekwa kuhlekiswa, kwathethwa kwasolwa, sukuthi kwazikholela yona wayivuthulula. Mamelani nawo sesikholwa asifani, Yeah. asifani. Yeah. Lolo xa usenkonzweni Jesus. usifanisa asifani. Oh, Nkosi. Olwe kwi-dustbin nge-dustbin. Abanye bethu sasingamele noba sibe siyathetha ngeli gama, Jesus. silandwe kude bathi. Jesus. Jesus. Xa abanye bemana ukuthandabuza kukho aba baya ngamandla Yeah. ngoba besazi bapho balandwe khona. Jesus. Xa abanye bethwala bakhona aba babambeleleyo. Enkosi yami. Haleluya. Amen. Xa abanye bemana ukuya komaNigeria nakomaGhana kukho abathi thina sawubambelela. Jesus.
ukwaba bathi ithemba lethu nguwe Jesus. asingancedwa nguwe akukho bani. Mamelani bantakwethu, xa abanye beqhatha berobha Enkosi. bakhona benyaniswa. Jesus. Ngoba mbelela Jesu Jesu ngoba Belela. lokugqibela bakhona babambeleleyo ngenyaniso phakathi kwabahangahanisi amamenemene amakholwa bakhona babambeleleyo nyani. Bakhona babambelele nyani. Abanye bedlalisa ngento kaThixo. Bakhona babambeleleyo ngenyaniso. Nomfazi kuthiwa wasithatha isikholo esakhe sokugqibela seqaliso wasaphula phezu kwentloko kaYesu. Bahlunguzela intloko Judas bathi akwaba besithengisiwe ngexabiso elikhulu kwenziwe nomnikelo kumahlwempu. Wathi uYesu nimkhathazela ngoba ulungiselela umzimba wami ukungcwatywa. Bakhona abakhathaleleza lapha, bakhona abakhathaleleza siphezulu. Lo mama wayengasakhathali. Haleluya. Wayengasanzeleleli bani, wayengalungiseleli bani, wayesenzela uThixo. A service that changes the atmosphere. Uda wathi usaphula isikholo phezu kwentloko kaYesu latshintsha ivumba endlini. Kuba ngaba bakuprepare istew, i-beef stew ngaloo mini, ikhari kwaSimon the leper. Wathi ukwenza inkonzo eyeyakhe kwatshintsha ivumba endlini. Kwatshintsha ivumba endlini. Yatshintsha ne-attitude yabathile. Zahlamba inhliziyo kolova. Bapheleta abangabakaThixo nabangongendawo ngoba kukho inkonzo eyenziwa kuKristu egqibeleleyo. Njalo xa ungekamkhonza uThixo uhlokoma ifemeli. Into uyayibaka. Izentloko nje. Xa bengekathanga zoJudas awukenzi. Abanye bade bagxothe kuthiwe phuma apha kwam naloo Yesu wam. Nkosi yami. Kwam umama wathi ndingumntu omtsha ngenxa yoba ndafika ebandleni kudlalwa mna kusi. Ya kujolwa ebandleni. Ngathi ngenxa yokuyazi imeko yam ndiyabambelela. Jesu ndoba uYesu ufuna inkonzo egqibeleleyo. Usayithetha nomfazi womSamariya, intombi yomSamariya equleni. Uthi uThixo ngumoya. Ufuna abaqaya kumkhonza bamqule ngomoya nangenyaniso. A service that changes the atmosphere. Inkonzo eguqula isimo. Inkonzo etshintsha imeko. Iservice eyaphula izinto. Iphele ikakade lomntu. Haleluya. Wasaphula isikholo phezu kwentloko kaYesu. Kwakuthiwa xa sasikhonza kuthiwe yinina nisengabantwana. Yini numosha ubutsha benu ningabantwana ninje. Sabe singazi uba kanti saphula isiqholo sexabiso entlokweni kaYesu. Yeah. Kuthiwa you are wasting. What an energy. What a life.